Bella Stronzi, si, Stronzi per fare un bel... un intro un po' diverso, no? Hai capito, una bella presentazione brutta e merda, no vabbè scherziamo, bella ragazzi qui dai Grananas è tutto, bella... Ma che cazzo sto dire? No vabbè, bella ragazzi bentornati sul nostro canale, Cristo Dio mi sto a girare il tabacco, ok? Eh ho capito, sei un coglione, no perché... Se poi si giri il tabacco mentre dobbiamo fare il live, eh? Eh sì, scusate perché non ho fatto in tempo, bentornati sul nostro canale, Siamo in live, gioca d'Arril, gioco io, sì Scusate che fa la cagareta E niente, siamo qui appunto una partita su Yemen, finalmente una mappa diversa Per voi, cioè... Distrugga Banzimbetti, guarda, eh Oh, no C4, non era Banzimbetti No, era C4 Però se tu distruggia Banzimbetti era molto meglio Sì, perché mi sta veramente sul cazzo, dopo quel cazzo di episodio dell'altra volta Mamma mia che odio, veleno puro, cioè... Tanto qua fa tutto il giro, mentre io lo so passati tranquilli A spino, veleno Sono passati tranquilli su B e io, come un deficiente, mi fanno fatto tutto il giro Vabbè, torna sul cazzo, dove cazzo stanno? Ah, c'hai Mono, eccolo Jumping kill, grande Daryl No, ma questo porca troia Come ti senti dopo aver fatto questa kill? Eh, una favola Non è in vena di molte parole No, sono in vena, perché è erosico, cioè... Eh, un attimo che finisco di girarmi la sigaretta Oh, ero c'è il cazzo Se ci riesco Ho capito, avevo iniziato, devo finire, cioè non è che posso stare con tutto il gameplay in mano La sigaretta così Cioè, ma vorrei pure fumare E stanno conquistando B, corri, corri Ma perché non metterci il 4? Perché non l'ho sbloccato forse, è il 31 Ah, è vero, è vero, è vero, è vero Si sblocca il 41 Guarda questo camper del cazzo Eh, sui peggio, eh Quelli che stanno qua sui peggio Su Yemen poi non si sa quanto camperano Poi c'è chi... Vabbè, lasciamo verde A me noi ci stanno poche bouncing betti Vai, copi Grande Dynasty Omix morto Quanto è bello prendere questa festa Certo, sarebbe ancora meglio sapere in quanto stava in serie Io, uno No, no, quanto stava in serie quello a cui hai torto Eh, stava in serie, c'aveva colpo di fulmine C'aveva una bella serie No, ce l'avevo dietro, l'avevo pure visto Mamma mia Ho fatto finta di niente, però Mamma mia Mmm, che magia che sto per far Un attimo Mamma mia Ho ammassato un'altra volta lo stesso, sempre là Sto troppo forte Ma è un camperone quello, cioè Si, sta sempre là Vabbè Sono troppo forte intanto Sono riuscito a girare il tabacco soltanto con la bocca Vabbè, basta Mamma mia Stavo a fare live sul tabacco tuo Non stavo a fare live su COD Devo cercare l'accendino L'accendino Dov'è l'accendino? Vabbè, quando hai finito me lo dici, eh Cioè, tranquillo proprio Eh, si, mi sta pure a casca tutto Niente, non trovo l'accendino Eh, non mi fumo la sigaretta Mamma mia Cioè, come ho fatto non morire? Più cazzo Ah, ce ne stava un altro, mi sa Eh, si, ce ne stava un altro Mamma mia Si è incazzato Dynastyomics, eh? Eh, si Ti ha preso pure in testa Non mi fa paura Marocchino39 si è connesso Cioè, non è un insulto razziale Cioè, si chiama proprio Marocchino39 Non si sa perché te devi chiamare Marocchino Vai Ecco, Dynastyomics è morto Non l'hai visto nella feed Ma ti assicuro che è lui Perché solo lui ce va là E solo lui ce ha qua Mi medica, praticamente, entra sta partita Sì Capitano, si è stato formosso Oh, no È morto Ah, sì, è morto Ma dove stanno i nemici? Ma non lo so Mamma mia, che odio il disturbo Se abbiamo C? Siamo se C Ah, no, l'EMP, che è? Sì, è l'EMP Sì, è l'EMP Sì, sì, l'EMP L'EMP, sì, sì L'EMP L'MP Disturbo elettromagnetico Vabbè, lo sappiamo Propulsione No, vabbè, che ne so Senti, io, no, davvero Dove trovarci in dire Mamma mia, questo ha rischiato Ho preso l'UAB Mamma mia, ragazzi Grande serie da partita, Rill UAB UAB Cioè, ciao a tutti Finalmente Ahum lahum Che ci sta scritto là sopra? Ma Qualcuno che magari conosce l'arabo, il turco Ci può dire la traduzione di Graffito sul muro, per favore Cioè, è una mia curiosità Da Nassimix c'è sempre il gruppo di fulmini, comunque Sì, vabbè Forza di camperà lì dentro Ma fatti senza regge Oh Oh, oh Mazzarola Assist Ci faccio cazzi con l'assist Vabbè, sempre i punti Quanto piace come ricarica st'arma? Ma sta in serie? No T'hanno ammazzato? Sì, cioè, sì, no Non lo so, non mi ricordo Occhio a sinistra Perché c'è stare spawn Ok Però tu non mi vado a far prendere i corpi così No, vabbè, cioè Io ti dico di controllare Non è che Ci deve per forza stare qualcuno Ricarica K-47 È una figata Sì, oh, bello Vai, conquista Conquista Conquistamo ci Se abbiamo questi punti S'avviciniamo allo stealth Vai, eccolo Eccolo Tacci sua Mortacci tua E' quanto per ben merda Che mi stava sparando da prima Guardalo Mamma mia Che odio Che odio Quelli con le mitragliette Leggere Che fanno spawn kill Su Nuketown Con il localizzatore e bersaglio Per me sono proprio delle pippe Cioè, manco riescono A guardare Cioè, se voi lo fate Non è un insulto Però per me Non avete un senso Uno scopo Perché c'è A che ci avete a fare Il localizzatore e bersaglio? Non sapete mirare? Occhio al C4 Ok, bravo Un mio cane Un mio cane Un mio cane Ragazzi, il round è finito Reggio un attimo Che cerco Dai, sbrigate però Sì Non c'è Non mio cane Non c'è Non c'è Un attimo Eccolo Mi è cascato per terra Arrivo Arrivo Dai, veloce Che sta iniziando il round Arrivo No, io basta che ammazzo Dynasty Poi Tutto a posto Ah, ok Infatti Impuntate su quello stronzo Perché tanto Oh, ma questi C'hanno sempre l'amp Sì, ma Ah, ma proprio lanciano l'amp Oppure di piena grana l'amp No È morto lui È morto Ok, ma si viene a vendicare Sì, sicuro Tanto C'è sta Sicuramente L'addentro E di nuovo uno Quello con lo realizzatore Ma ora lo prendo D'altra parte Vaffanculo Oh, le Morto Sbagliare Sbagliando si impara Sbagliare fa un po' oro Sbagliare fa un po' oro Va bene Vabbè È notte ragazzi È tardanotte È tardi È tardi Capitemi insomma Guarda questi Sono proprio Una scusa di camper Ma proprio camper infatti Cioè Non ce ne sta uno Che va in giro Palla mappa A uccide Oh, sono a conquistare Guardalo Guardali Guardali Ce ne sta un altro Corri Mi sono incastrato Su ste cazzo De rocce Vabbè Comunque dai È una bella partita Mica tanto Ecco Ma come fai A fare hit marker Senza anti-skidge Scusa Cioè Fammi capire Si vede che era lontano Mamma mia Ho flashato Non so come ho fatto Ho flashato Senti Mi fai Un cocomero Per favore Mi lo spacchi Ma vaffanculo Che cocomero Guarda quello Sempre lui Stanno sempre là Io tipo st'estate Mi sono mangiato Solo un cocomero Ma quello non è morto No quello Dove sta Dove è andato No no Fida Non mi ha dato la doppia Lo so però era morto Cioè io l'ho visto L'ho visto poco Che scappertera No vabbè E' stranezio De god Non ci sto capire Il cazzo Guarda Stanno sempre a camper Ma che Cioè Che lobby Che merda Una lobby Di camper Proprio Si è vero Oh vedi Dynastyomics Si è mosso Dal suo Posticino Incredibile Vendetta Guastafeste Mamma mia Che bello Cioè Proprio Lo sdrogo puro Porca troia Eh assist Mi piace soltanto L'avatar Di dynasty C'è un bel avatar Che avatar c'ha Dopo lo vedi Tanto me li ammazzerà Sicuro Oppure lo ammazzi te Ah però non te lo fa vedere Quando lo ammazzi No Ah si si Oh fermo Prima di volta Non c'è nessuno lì Che è successo Vai Oh Ok Questo che No non è dynasty Dove è dynasty Stanno prendendo qualcosa Oh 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 che è Do sta Mannaggia Sta sempre là Quello Mo fusion però Quanto stai 2113 Buono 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 così Continuo dai Arriva a me A 30 Senza mai morire No vabbè Le canzone Scosse di merda Oh Si capisce Poi scossa Spari Cioè Però ma cambia giro Eh mi sa che te conviene Far giro largo Bravo Quello che avrei fatto io Ma oh Vabbè Fusion Oh mio dio Questo proprio c'è il nome De gillette fusion Proprio c'è Si si fa spesso la barba Vedi che mi si toglie la mira Occhio Ma pure Come si chiama questo Vingdu Vingdu Che nomi strani Mamma mia Ha fatto pian corpo Temmi di più Passe cose Ci sta più Oh Non l'ha preso Oh Oddio Questi cazzo Distordenti Cioè Quello c'ha proprio O stemma dei gucci Riscaldati No Oddio Riscaldati Volevo il fail Volevo il fail qua Invece niente Ti pare Va che sta in serie Ah non c'è star camper qua No Strano V Oh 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 Ma che vola questo Mamma mia Quanto prende il corpo Muocchio eh Che stai quasi per raggiungere L'UAV Dai Dove state Eccolo da dietro Grande Grande Ce ne sta No l'avanzi in bet Oddio mio Oddio mio Intanto mi era zittato Perché mi stava a concentrare Però ci sei arrivato Sono sempre qui eh Sono sempre qui Ci sei arrivato l'UAV almeno Ha fatto il giro largo Eh questo Ma ci pensa lui No Che ci pensa lui Una vipa questa Oh Mortacci de tua Assistua v Mortacci de tua Ma che vuol dire Mortacci Oh ecco il fail Finalmente Dai Finalmente ci è riuscito Sei contento eh Sì Emo sì Guarda Guarda che camper che sono Cioè nonostante sei un camper Neanche sei riuscito a ammazzarmi Dai Stiamo Ah Non ho visto l'avatar Sta sempre là tanto Guarda Dove sta lui Sta sempre là Dall'avatar Capisco che gli piace Se lo metto al culo Penso Ragazzi Eh niente La partita è finita Ho fatto anche la Kickham finale Dai È presa bene Ora ce la ripetiamo Stavo lì naturalmente Ha contrattato Arrivato il coglione Perché è sempre lui Cioè sta là Ecco guardate che riflessi Di Daryl Che spara preciso Ma proprio lo mitraglia tutto Chiudiamo con un 30-18 Dai Bravo Bravo Mi è sempre Sì dai E ragazzi Niente la partita è finita È stato un piacere Stare con voi un'altra volta Dai gran Anas è tutto Bella Bella a tutti